Cov kwv yog tib xeem kam ntshaw ib ib na. Peb tuaj mus mas kev haib tiag tiag lauj. Lem kiag lem kiag xwb na. Haib tshaj plaws lawm, nce toj kawg nkaus peb tuaj deb deb, tej no ces tsis muaj xas nyas li. Tsis kuv hais tias nws qhaub. Haib tshaj plaws, qhov no twb yog qhov tu me ntsis na. Cov peb nim sawv los ces peb tsis tau luaj hais li os. Peb xav pab xav tuaj mus noj ntses npaum li no na. Tej no ces yog Hmoob tej teb pob kws xwb os lawm. Peb tuaj txog chaw na, tam sim no ces tab tom thau khoom zoo. Txog txij peb yuav tuaj txog qhov no tsis yooj yam yooj yim na. Peb yuav mus txhom ntses pog nram tus dej na. Ntu no tej zaum tsis tshua muaj lawm tab sis peb yuav mus rau kis roob pog pem no. Peb tuaj plas ntxhab npaum no, ntxhab kawg kiag li os plas no. Tsis yog yam Tam sim no plas no mas xyov yuav cas thiaj ntau, kuv txhawj kawg nkaus li. Los lauj, ib chim ces cov na tsis txhawj tiag. Peb tuaj txog chaw os, tam sim no ces peb tom npaj khoom na. Peb muaj siab tshaj plaws no, tus nqa npias los muaj, nqa cawv los muaj, nqa pam nqa leb nqa lauj kaub tais diav los muaj tib si. Peb nrhiav tsheb saum no. Ntawm no yog Dab Yum thiab Tub Voos na. Cov kwv ib hnab ib hnab no yog Pam Les thiab Qhov Ncawm na, thiab uas nqa thoob nqa kua txob nqa puas tsav puas yam li na, txuj lom puas tsav puas yam li na. Yog tiag yog. Tus liab liab me me pem no yog Xwm lawm, puag nrad ua ntej 39 li. Siab tiag tiag li. Hnub no yog ib hnub uas zoo tshaj plaws uas muaj kuv cov nyab thiab kuv peb tuaj rau khoj qhuas xwb na. Phim tshaj plaws. Tsho paj lug, nce toj kawg nkaus. Qis hav. Sab tiag tiag li os. Pem no twb nqa. Peb mas maub twb qhov haib haib. Laib thiab. Koj tau dej nce toj los koj tau dej nqis hav yog. Ua cas muaj tej taub tej taub dawb dawb ntawd. Ua taub khi mi los. Kom laib lawm. Xwm lawm. Txog tsawv tsawv lawm. Hu yug. Dej ntshiab ntshiab os. Yog sab kawg kiag lawm. Tshee na. Tsis ua cas lawm, ib chim ces peb khav khav li xwb mog. Peb mas ua siab tshaj plaws li lawm, peb tuaj thoob thiaj zaum no yog ib yam uas lom zem thiab kaj siab tshaj plaws. Peb kuj tuaj npaum no leej nkaus thiab os. Zoo tiag tiag lawm. Tiag tiag los mas, ib txhob hais os, ib chim no tseem tseeb haus kua. Dhia kiag mos kiag, dhia kiag koj pom, dhia kiag, dhia kiag, dhia kiag. Xa hws ntws si. Twb hais tias kom tuaj kom tuaj, ntses ntau ntau los pob. Ces yog qhov peb tsis xav tuaj ntag na, dej ntsuab xiab xwb os lawm. Tsheb si ti nkaus qab thu lawm. Txhob txhob dhia tsam pliag koj npeg los av lawm. Tus npluaj ho yuav pob zeb no na. Twb hais tias kom tuaj tom dej no, lub caij no no los yeej sov puas yog? Nuj khwv muaj kib vaj hais li. Tam sim no ces yuav tsaus ntuj na. Ua rab me me nyuam chais koj xaj. Tsaus ntuj es peb los npaj rau taws ntawm no thiab peb los npaj chaw pw los. Ho cov txiv neej ces lawv twb mus txhom ntses taug kwj ha los puag pem los tshuav peb ob plaub rau leej, tshuav peb rau leej na, plaub poj niam ho kuv ob tug nyuam tub thiab. Lam pw tej no xwb tiag. Tab tom luaj cov niag pos zaws no yuav es npaj chaw pw lauj. Ho peb ces tseem pua nplooj no xwb, ib pliag no ces cub tsev kaus ces pw no xwb os. Ntug dej ntawm no xwb na. Dej nyob ntawm no xwb. Peb lam pw no na. Soj pas tas kuv twb muab tso hauv kawm pom. Tab tom tho kev no, peb tau chaw mus qab dej puag nram kwj deg coj los ua zaub ua mov noj. Yog kawg, yog kawg, yog kawg, koj mam ntse kawg, tab tom chaw zoo pw yom. Rau taws no, rau taws no ua zaub ua mov noj. Twb yog kuv pas tas kuv leej heev heev, leej heev thiaj tsis tsw qab. Kuv nyiam noj no. Sab tim no ces hav zoov xwb na, hav zoov ntsuab xwb xiab xwb na, rau puag pem no. Txaus tshaj no kuj txaus tsis txaus los ib chim mas puag tom no pw ntxiv mas, tseem so peb cov niam tub mas. Kuv ntsuas kiag tias yog wb ib niam txiv ces wb niam txiv xwb na. Lub phais lub xwb. Seb Kis Xus thiab Xwm nkawd tus me ntses thiab tus me koob cws mas loj tshaj plaws li na. Ib pliag no ces peb yuav tau noj tiag. Kab teej no. Tus ntses mas loj heev na. Tus pas tseem loj zog. Ci ib tsam loj loj ntxim qab heev li na. Luaj peb nti na no na. Ci dab dab thaum twg peb tshaib plab mas ntshe yuav cas nqhis li lauj. Tsis hais tus loj loj nyob nram no na, seb tus no tus loj tshaj plaws, tus no tus qab heev. No, ho peb tom hauv ib co tsw qab ntxiag nyob ntawm no na. Cov loj cov me los muaj tib si nyob rau hauv no na. Ua tsw qab tiag tiag. Ntxim qab tshaj plaws. Qhov no ces no no, kaj ntug, peb pw ib hmos, kaj ntug sawv ntxov, kaj ntug no mas noj los tshaib plab tsis tshaib plab. Tsov tom no nws twb npam los noj cov ntses ci ntawm qhov cub no ntag nyab mus, koj saib seb. Tsis npaj dab tsi li os. Kaj ntug, me kab me noog quam zom tim tej hav ntoo puag tim tej kwj ha kaum hav puag tid tuaj lawm. Peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, 10, 11. Tuag noog. Tuag cov noog no tag kis no tau cov no. Pab sib pab dob, sib pab dob. Nyob lub yaj os, koj tsis tos nws, nws zog tas ces koj lav lawm. Xu, ab lub yaj dag koj xwb, koj ploj koj yawg. Saib yuav ua cas. Ua, koj txhob pw thiab. Los, me nyuam koj sim mus ua lub pw ntawd koj puas txhob ua lub pw. Koj sim pw. Ua, koj txawm maj txawb lub pw koj na. Yog tsis txawj pw no pw puas tau? Hello, tam sim no ces peb rov qab los pem tsev lawm. Peb tag kev nce toj na, peb tshee nres puag pem. Lawv twb ua ntej tag os. Sab tiag tiag nce toj no. Sab tim no ces yog pob kws nkaus xwb na. Sab roob tim no ces ntais tas lawm, tshuav sab roob tim no. Nce toj, lub caij no kuj yog caij ntuj no lawm tab sis mas kuv mas tawm hws lug xwb os. Vim rau qhov tias nce toj sab dab es khoom thiab nqa lub kaus pw thiab. Peb tuaj nag hmo, peb rov qab hnub no na. Peb siv sij hawm tuaj yog 4 xuab moos kev na. Kev phem xwb, ncaim kev xwb. Peb tuaj xwb ntshe ib tav su yog los tsev tuaj. Nce toj tiag tiag. Tseem ntog. Nce toj sab thiab os. Nce mus no ho lawm. Peb los ntej tag, suav tus no lawv qab xwb nawb, lawv qab deb kiag. Nce toj heev ces mas los kiag los kiag so, rau qhov hais tias hnab khoom nws khuam sab loj ntawd ces muaj pam vov thiab muaj ib co kheej txhov ntses ntau hauv ces hnyav thiab ntses rab phom ib sab thiab ces hnyav heev na thiaj los poob qab deb zog na. Los tsuag pab nqa khoom os. Saib tiag li kuv los los xwb kuv plaws twb dhia tsis tau li os. Wb twb xav kom los txog tsev tsuag tsuag xwb ne. Cas tsis nqa dej tuaj me haus, muaj nqis dej dhau os. Xav kuv dhau kuv los tsis tau li os. Peb los txog ib tog kiv ces muaj ib plag toj qis li hav nce toj kiag ces peb tsheb los tsw tau pob zeb peb tsheb ib plag toj. Tau hloov yees xab kuaj. Ub, twb qaij kom ob mus, tus los no lawm. Zoo qhov muaj yav txhab kuaj ko yom, tsis muaj mas peb nyuaj siab lauj. Tsis, Muaj siab npaum no ho kev nrhiav noj nrhiav haus na. Tom no yog ncauj ke uas peb yuav mus tsev os, tshav kub heev na, ces peb tsheb plab to ces kuv cov nyab lawv thiab peb thiaj los zaum ntawm qhov ntxoov ntxoo no so na. Nyias zaum nyias kov nyias lub xov tooj pawg lug no xwb na. Thaum los ze mas los ze tiag, tib co luag ntxhi ntxhi xwb tab sis tam sim no tsis muaj ib tug neeg luag li. Los ze kawg nkaus na, peb taug kev los kuj yog ib qho sab thiab yog ib yam uas taug kev tsis yooj yim kiag li tab sis mas thiaj tseem to plaj thiab ua kuv ob tug nyab muaj ob lub kaus mom ntoo qis xyov yog quaj los yog luag li lauj. Tsis kam hais lus li. Hawm, lwm hnub peb mam rov qab saib dua ces peb nco sij hawm no thiab hos. Peb twb rov qab tau lub peb tsheb nres no tab sis kev phem thiab kawg kiag. Ib pliag tom no ces peb twb mus rau txoj kev yas os. Nyab tseem nrog nyab nyiam tham, tseem tsis tau lawm thiab as.